A dyma Mrs Williams, tir iet yn yr allan o'r eglwys nawr ai. 2 ferch tu ôl iddi hi, a tu ôl iddyn nhw, y 7 mab. Ac yna, gwragedd y meibion yn dod wrth eu gwt nhw. A dyma'r wyresau. Ac ar eu hôl nhw, yr wyrion. Ac mae yna lawer iawn o wyrion ac wyresau nad ydyn nhw ddim yn yr eglwys y bore yma. Mrs Williams, ysgysodwch fi. Ie. A fyddech chi'n bodlon i fi gael eich gweld chi a'ch merched a'ch meibion fan hyn yn un rester, fan hyn fel sy'ch chi'n tynnu'ch llun? Odw, eitha bolon. Newch chi wir? Na. Naw te. Newch chi fan hyn nawr? Reit i fach. Newch chi lawr fan hyn, Mrs Williams. A fe. Wel, Mrs Williams, ydw mae'n teimlo i fod yn fam i 7 o fechgyn listi fel hyn? Wy'n hapus iawn i fod yn fam wedi dwyn nhw lan fel hyn. Dim ond 9 oedd yn y teulu? Ie. 9 oedd nhw? 9 aned. Ie fe wir. Ie. Ac maen nhw gyd yn fyw ac yn... Bob un. Ac yn iach, wrth gwrs, ni'n gallu gweld hynny. Ydych. Ie, dim doctor na nyrs. Na. Ond fi'n hynna'n. Ac maen nhw, i chi gyd yn byw yn yr un plwyf? Yn yr un plwyf. Ac i gyd yn ffermwyr? Odyn, bob un o'n nhw. Y merched hefyd? Merched, yr un peth. Ie. Wel, gwedwch ydw i nawr, pwy fwyd ydych chi'n rhoi'r boes yma? Yn gweld nhw'n edrych mor listi. Os na ryw gyfrinach gyda chi ynglyn â'r bwyd? Bwyd catre, dwi'n o'r ffarm i gyd. Ie fe? Ie. Wel, un gwestiwn arall. Chi'n bod, maen nhw'n edrych yn debyg iawn i gilydd i gyd. A wedyn nhw hefyd yn debyg o ran i ffordd? Ran i natur? Lle debyg. Ie. Lle debyg. Lle i bythau gweud. Dim un o wahanol i'r tar? Na, fan nhw. Ar ei gore. Ar ei gore. Nag un o'n nhw'n fwy anwyl gan i fam, oes e? O, nagos. Nagos. Dim iws o'i dim waniaeth yn dyn ar llall. Ie. Neu fyddai'n bechu. Ie. Na un bechu. Ie, ie. Pyn yw'ch mab hynna chi, Mrs Williams? Ma fe fan hyn. Lewis. Hwn, neu fe? Ie. Wel, oeddech chi'n credu mewn teuluodd mawr? Oeddech mam yn credu mae'n debyg yn oedd i cyn iddi fagu? Oedd. Ond 9, o'n i'n un o 9. O, mae'r teulu diw gyda fi'n unan. Oes e? Oes. Faint? 7. 7 o blant gyda chi, oes e? Oes. Gwydwch, ac esoch chi dipyn o drafferth gyda'r boes yma fel y mab hynna nawr gyda'r i fagu'r bechgyn mab yn iau na chi? O, do, dipyn bach. Do fe? Do, achos chi'n bod sy'n roedd i. O'n i'n ffordd rhedeg a treo'r ysgol gyntaf o hyd bob nos oedd o'r ysgol. Ar bag ar ngefenni. Cael patoi mas o bwyd i'r gwas o lle. Edrych ar ôl y babi o lle, yn yml. A gofalu ar ôl y plant yn ysgol. Un bach newydd yn dechrau, fel Daniel neu Harold yn dechrau'r ysgol y dydd cyntaf. Os oedd rhywun yn, os oedd ddim ni lefen, rhywun oedd i bwno fe, fi oedd ffordd edrych am hynny. Chi o dan y baich o hyd? Fi o dan y baich. Ie, wir. Ie. Wel, faint i chi yma, pan byddwch chi yma i gyd fel teulu, yn wyron ac yn wyresau, pan byddwch chi gyd yn yr eglwys yma, faint i chi? O, fel ar syl nawr. O 20 i'r hanner cant. Wel, chi sy'n cynnal yr achos fan hyn, te fe? Wel, ni'n dipyn o sgwn cefn iddi. Ie, wir. O'r un. Oeddech chi'n warden yn yr eglwys yma, Mr Williams? Wydw, Mr Jones. Os rai blynydde nawr. Oes swyddi gyda'r blorir eraill hefyd? Mae Gwyn yn gyd warden a fi'n reglws yma. Le yn nhw Gwyn nawr? O'r un Penecham yn go. O. Wel, Gwyn, Ie. beth yw'r manteision o fyw fan hyn yn gymdogion mor agos at ei gilydd? Wel, mae'n fantes fawr yn lawer ei ffordd. Mae'n fisi amser cyn am gwair, cyn am meddi neu rhywbeth, yn y machinery trwm, ond just ffono. Ni'n dod at ei gilydd helpu i li. Wahanol dwrnod re. Ie. Rhywbeth arall? Beth am periannau, ydych chi'n gallu rhannu reini? Wel, dim yr perannau'r lleia, ni'n cadw marni da ni gyd. Ond y perannau mwyaf nawr fel yr combine harvester. Rhyw un o ddoi arni sydd. A chi'n credu wedyn yn yr hyn maen nhw'n alw yn bulk buying? So ni wedi wneud dim to, ond ni wedi bod yn siarad about to fe gofych. Ond yn credu bod e'n fantes iawn i ni sy'n ni yn wneud fel y bulk buying yn ynglyn â'r manures a'r feeding stuffs, hadau a beth yma ni. A beth yw'r cynlluniau sydd gyda chi nawr am y dyfodol? Prynu rhagor o dir to a lledu mas i fe? Wel, na'r bwriad, felly bydd rhaid wneud rhywbeth tebyg.
So mae'r plant a'r wyron yn dod lan. Ie. A fel ni, bydd rhaid nhw cael cytrefu i gyd. Ie. A dyna'r bwriad gyda chi gyd, efe? Ie. Brynu rhagor o dir, to. Ie. Ie. Wel, nawr, dwi'n wedi cael gair a un o ferched, Mrs Williams. Mrs Phillips yn defe? Ie, Mrs Phillips. A ffermo i chi, wrth gwrs. Ie, Faint o ffarm sydd gyda chi? 120. Gwydw dwi. Chi'n rhedeg y ffarm eich hunan? Ydw, dwi'n colli ngŵr ys 5 mlynedd. Wel, sut ydych chi'n dal ymlaen i redeg y ffarm yna? Mae'n ffarm fawr yn diwy. Ydy, mwyn cadw cytre'r plant a ffarmo i'w elfen y mab i gyd. Ie fe wir. Ie. Ie, wel, mae'n debyg bod teulu, y tir iet, yn mynd i gario ymlaen y traddodiad o lynu wrth y tir. Mae'r wyron yn codi a'i diddordeb nhw i gyd eto i'w trin y ddeiar.